Dibor kaham guys norokno. Hingke tini hingke tini ba khe tini rwng tongkha watwi. Dibor kaham da hinwi sanai, na khe dibor hamya da hinwi sanai norokno. Watwi bangmani bangmani. Oko nok tolani kheto pura twi lombai soko. Hingke tini horo kisa komikha, hingke kisa komi thangkha ta. Miya o teibo ma rwng soka. Tini ba khe tin din wng tongkha. Watwi wamani ta. Hingke kisa misa nogo rok phaio. Number khe ang ma khe khiyo. Hingke lapor bo maraya, tamo khe lum sunai, wana soka. Hingke 10 tarikh o bo amani ro thangna tongo to, hingke kam nango ta, hingke tamo khe thanai wanamani ang khe pa. Ang thanai, khatangmani, khatangmani ang abono bo mano soka. Ang ani husband ni ro phai tong phaimani 3-4 mas kakhna to, hingke khatangya diba nogo waisa phano ma thangya kho hingke ba, time se kwrwi thangnani bagwi. Khatang soka, khatang soka khe, eko 10 tarikh o thana kok tang khe thanai wanai tong. Hingke yang eko twi nai nai norok guys nugwi mankha na. Twi lomjak, omo bebak mai borjak mansi baksa ta. Hingke bebak no tamnai lomwi khibai khe ta. Norok nugwi mankha na. Aske je mai bornai rok malik rok nophang rok hai hai hinwi tongkha na. Hingke baksa o chara sal rok bwla. Chara bo kosok twlang bai nai. Hingke yang sini nokhla norok obostha kharap nugwi mankha na guys. O ko thajik tongmani bagwi kisa misa norok phai hwnkhe ba teibo bwlai rok kwlaio ta. Hwnkhe norok nai tongdi, ignore khaidi sini nokhla tei pata ni bagwi. Ang jani waksa bwsano nai naima se mokolo pura haino thwi kupulung tamo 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 hwnwi naimani le ruwa se chajak. Hwnkhe ba kirina kwlaiya diba, borok se hwnkhe borok hwnkhe yogwi thangkha ta, watwi jora ba, hwnkhe aro nokha o khlai phikha, haino nokha blap blap khai phikha. Hwnkhe norok eko nai naidi guys, ani khat rok, ani thumajini bahai obostha kharap. Ani eko student ni notes khai tongo ta, ang pora bo ano naitugwi rwdi hinwi sao, hwnkhe ang bono naitugwi tonwi tongo ta, watwi jora tang khaini diba hwnkhe phungni brush khaiwi mai chabai kheno thumani, hwnkhe tabuk hwnkhe 12ta tamwi tongo. Hwnkhe current bo kwrwi, tamo khainai chalamani mobile bo charge kwrwi aswk. Omo bai no ang editing khai tongo, hwnkhe ang tabuk ani thumani rok thik khainai ta, mane bonai ta, thepbainai ta ri rok. Aino tini phung aimani watwi jora kono khaina muchungya. Mai chakha, thuka, mamwi songkha aswk. Ni tei bwsa nokho somoi tongkho guys, tei bwsa phai no khupa, wana soka ang, wana sokho, labor bo ma raya. Oh, aswk nogo thana hinwi excited wngwi tongmani, ma thanglakha khwnale. Hwnkhe norokno ang sana muchungo, chini video no norok naisimi ta thangdi guys. Chajak khe norok comment, share, like tei subscribe khai rwdi. Hwnkhe norok chini video nai tongkha khe comment khai sadi, tamo tamo video tubunai. Hwnkhe ani husband no ang chuwak khuklai di hinwi rw ta, ani suk no kwlaio, chini suk no kwlaio ta, bini birthday o chwng chuwak rwnani kwlaio. Hwnkhe bo chuwak khuklai tongo ta. Hwnkhe ang watwi confirm khaimaya, haiphano ang notes bo khai tongmwla, ani student ni pora naitugwi ri tongmwla. Hwnkhe bono wa hada rwkha, wak ada rwkha ta. Hwnkhe bono chuwak khuklaikha. Ang se yango kuno video chagwi rwmale bukhuk se pata han selengma sincha khe phai tongo. Hwnkhe tamo jani chai phaikha, hwnkhe bo kaisa gabi bwla. Bono phiyogwi maya. Khamang ma tong, khamang ma tong. Amse yang naharwi naimale guys, ani jethini wak tongmani nok se swbai kwlang thangkha. Hwnkhe mwnwina kwlaiya diba nugwi rwmale. Hwnkhe ang sao kha jethino nini wak nok tamo wngkha nai phaidi, amse khapromwi phaio. Aino dobe saka dobana amse o aro se waisa bob saka kwlai rwkha. Guys, bangwi kok bakjak, kok bangjak do. Akhini bo ani gana aswk phaidi ati. Jol jol silo tamo. Ang nokno phunukgam do. Bwsa chwng asugwi nai. Tamo khaikha. Guys, naidi. Joljak tong ano. Phunero. Nang nini video video. Gari gure. Video bertal thani oro thani. Sakha tamo ba. Anta sakdi. Tamni. Tamni. Ang bokro nosto wngo. Ang bokro nosto wngsa na. Phone de karne. Nang kon thana sa. Phone thangmo ni da. Nang kon thana. Ang watwi manjak ma hem bokro nosto wngo. Nang sa watwi manjak di hingsa. Nang sa watwi manjak hwn. Nang kis khaya ke. Ang khaita kone, gara kone. Guys, asike batpar mo. Bo kisa kama kaya bai sanjol jak tong. Ano khna le bro. Norok. Kisa wak ada ma rwmani bai, hwnkhe tei kisa chuwak ma khuklaima bai se anjwk tong. Bwswk nahari borok. Nokni husband bwla mo hai nai. Comment khai sari ano. Chakla hi. Upload khai nai video. Hello guys, ang bono thaichungo prank khaima se nai do. Bo video chagwi tong khe ang kisa real hai kok saka ta. Abo se nai di ko bo kabwi se tamo tong nai da. Nai do bini chehra. Kola. Nai di do iko. Aro kwbangwi se hai tong kha. Hey. Konde. Konde. Nala. Ai ang nini subscriber nai tong nono. Nai gede nini subscriber rok. Dati dati mo hai video naiya muchung khe subscribe, like, comment, share khai di. Aswk no hambai. Nai di bo tai basa de ko. Koi tong kha. Basa gede. Basa gede. Nai khe do bono. Bono tini sar bo tai wngya. Olo bono video upload khai sideng. Bye bye.